Sim. Sim, então? Sim. Kantu? Kantu ke? Dinheru ki bu Mo ten na dexa di, mo dexa di merda tanbe, mo pora, foda mo. Ou bu sta na brinkadeira ku mi ou ke mos? Como kantu dinheru ki ten na konta? Mo fla, fla Mo sim, dexa di fla. brin, mo dexa di brinkadera mos. Hein? Bu ten kontratu, eh? Mo nos amizadi ten un respetu, han? Kel é Buska trabadju. respetu nha manu, Kel é buska res, trabadju. no mi, no, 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 buska respetu nha manu. Bo ku kre pa no sai ku faita ku sidi na ke merda di si, hum? Ou kile ka pa da merda ku merda ku sta nel sin ku ta fasi ke pergunta li tan personal nha manu, han? Nha manu, fodas. Djo, djo, non, N ka ta roga djeta pamodi N kreu txeu nha manu. N ka ta da-u pamodi N krê txeu. Má ka bu ser un ka merda li nha manu. Kantu pre, ma, o kel, o kel pergunta ki ka ta fasedu nha manu. Mo ki dinheru ku, mo pergunta di dinheru, pergunta di mudjer, é pergunta ki ka ta fasedu ningen nha manu. Dja N kontesta tudu ke pergunta di mi, má pergunta, má presiona mi, nha manu, o kel ki merda ki bu sta li? Fla-m, ki merda? Tranka merda di nha frenti go, pora. Porra.